Les animaux malades de la peste. Iki gisomwa ni gisomwa gihambaye cane citwa Les animaux malades de la peste. Abenshi bashobora kuba bacize mu mwaka w'icumi canke mu mwaka w'icenda. Ariko kandi ni gisomwa cigisha cane c'umwanditsi w'umufaransa yitwa Jean de La Fontaine. Iki gisomwa cahinduye abantu benshi cane, ariko biravana n'ukuntu bamwe n'abandi bacigishijwe. Jewe ko nagitahuye vyaravanye n'umwigisha yakitwigishije ingene yagikina. Mu majambo make icigwa urashobora kugitahura bivanye na methodology uwakikwigishije yarafise, canke bivanye n'ihangiro uwakikwigishije yarafise, kuko igisomwa gishobora kuvamwo ivyigwa vyinshi. Nuko rero reka nduge kwijambo, ariko imbere yo kuduga kwijambo reka mbanze nsigure ico bita la peste. La peste bisigura ikiza. Avuze ngo les animaux malades de la peste, nukuvuga yuko ibikoko vyari mu kiza gikomeye. Ivyo bikoko vyari mu kaga. Ico kiza cari giteye ubwoba, kiza cari carungitswe n'Imana kugira ngo ihane ivyaha vyari vyimonogoje kw'isi. Koko rero vyari bigeramiwe, bimwe vyarapfa, ibindi vyari mihindigiti ngaho. Ntivyaheze vyose, ariko vyose vyari vyashikiwe. Jean de La Fontaine aravuga ati, ils ne mouraient pas tous, mais tous étaient frappés. Tous étaient sérieusement frappés. Mana yanje. Nta gikoko na kimwe cashobora kwigobotora. Vyose vyari bimerewe nabi. Ivyoroshe n'ibikomeye vyose vyari mu kangaratete. Nta gikoko na kimwe cari gifise umunezero. Umunezero wari wagiye wose. Intare rero imaze kwitegereza ubuzima vyari bibayemwo, iravuga iti, bahungu, je ndabona kwika ari igihano c'Imana kabisa. Umuntu yakoze ivyaha vyinshi muri twebwe niyitange kw'ikimazi, maze dukire. Iti kuko jewe ndagupimiye ibintu ndabona yuko habavye. Iti rero wakoze ivyaha vyinshi niyo yitanga kw'ikimazi, Imana irashobora kutubabarira, hanyuma tugasubira mu munezero wacu. Iravuga iti, ibihe nk'ibi turiko turacamwo nibitwigisha. Ite bahungu, ingo duce bugufi dusaba imbabazi, kuko tutabikoze turahona nta kabuza. Iti reka mbere kugira ngo ico gikorwa kigende neza abarije ntanga karorero. Iti gira amahoro, kubera umunoho wanje narariye intama z'abandi ndazimara. Iti zaba zingiza iki? Nta kintu na kimwe zaba zingiza. Iti vyaranshikira n'umwungere wazo nkagirako, nkamukeceza. Mana yanje. Iti rero ibi bintu ntivyari vyiza, je ndavyihanye. Iti kandi namwebwe mwese nimugira uko mwiyagirize, kugira ngo turabe yuko tworokoka hano hantu. Uwo tuza gusanga afise ivyaha vyinshi aca yitanga nk'ikimazi. Imvyisi ikirafata ijambo. Iti nyakubahwa mwami wacu, ganza sabwa. Iti biraboneka yuko utekereje mwami. Iti hageze igihe ntama wariye mwami, waziteye iteka rinini. Iti kandi umwungere nawe ga mwami, urazi yuko yari afise imigambi mibi y'ukuza kutuganza. Iti rero humura nta caha wakoze. Ibindi bikoko biti bikomye amashi biti ryo n'ijambo kabisa. Gushika mu gitondo rero bimwe bimwe vyari bikigaragaza yuko ari vyeranda, kandi bizwi yuko ivyo bikoko ari vya mbere mu gukora ikibi. Aho ayo yari amasiha, zari imbwebwe, zari inkende n'ibindi bikoko vyonona. Namwe nyene murazi imyifato y'amasiha. Nuko mu gitondo indogoba rero iciritora wampaye inka. Murumva hari vyagize ikoraniro ridasanzwe ko vyari mu bihe bitoroshe. Vyariko birigira hamwe ukuntu vyotora umuti w'ico kiza cari kibihanamiye. Ese Barundi twogira umutima wo gukoranira hamwe mu kwiga umuti w'ibibazo biduhanamiye nk'ibi bikoko. Yandogoba rero irahaguruka iti, ndibutse.
umunsi umwe nari ku rugendo ndiko ndarengana ahantu hari uruzitiro, shikura utwatsi twari twarameze mu ruzitiro. Iti rero ndasavye imbabazi kuko naragize nabi, nariye utwatsi atari utwanje. Iti reka mvugisha ukuri kuko tugomba gukira. Vya bikoko vyariko biravuga ko ari vyeranda. Biti ntiwumva urashobora gukora icaha nk'ico. Iki caha biraboneka neza ko arico cadukwegeye uwo muvumo. Wewe rero ja ngaho witange ko ikimazi, niwe wabikweze vyose. Tugombore witange ko ikimazi. Aho rero ayo yari yamasiha, zari zankende, zari zambwebwe. Ewe mukama wanje, basha birarahira biti wewe utabambwe ntitwemera kuko waramenje. Wewe ntudukunda na gatoya, niwe wadukwegeye iki kiza cose. Kubahuka ukarya ubwatsi butari ubwawe, ubwatsi bwaduze mu ruzitiro. Iki caha kirahambaye cane, ntitwoshobora kucihanganira. Wewe rero ja ngaho tukubambe. Nuko sije no hahera hohera ibikoko vy'ibibe gito vyanse kwemanga akabi. C'est que vous serez puissant ou misérable, le jugement de la cour vous rendra blanc ou noir. Reka tuduge kwijambo rero, nababwiye yuko iki gisomwa ari gisomwa c'inkoramutima, ni gisomwa kirimwo inyigisho zihambaye. Igisomwa kizokoreshwa kurunganwe n'urundi, ni gisomwa kitazopfa, ni gisomwa kitazohera. Jean de La Fontaine yavutse mu 1621 hariya mu gihugu c'Ubufaransa. Ariko murumva yuko igisomwa yanditse kigifise akanovera. Aha rero ubwa mbere na mbere Jean de La Fontaine arerekana yuko ikiza cari cakubise ibi bikoko cari cavuye ku vyaha bitandukanye vyakoze. Akaba arico gituma Imana yabirekuriye ko ico kiza. Ngo bigeramiwe biriko bivuga biti basha turakubititse, turambaye ibara. Ngo ntivyari bwapfe vyose, ariko vyari bimerewe nabi n'ibitari bwapfe. Mu gisomwa bavuga ngo il ne mourrait pas tous, ngo mais tous étaient sérieusement frappés. Nyuma rero biragira bite bagabo, dukorane tuvugane ku vyizi ngorane dufise. Aho iyo yari intare. Iki je ndabona iki kiza ni Imana yakiturekuriye ko kubera ube gito twagize. Iki gibiti rero enda ni muze twicishe bugufi, twemera kabi twakoze kugira ngo turabe yuko Imana yo tugirira ikigongwe. Umuntu yakoze ivyaha vyinshi muri twebwe, yitange ku kimazi hanyuma tubone kurokoka. Ubwa mbere na mbere ibi bikoko vyarabonye yuko biri mu kibazo gikomeye. Hajya kubona yuko ugwaye niyo ntango y'ugukira. Ubwa kabiri bica vyiyumvira kuja hamwe kugira ngo birabe ukuntu vyotorera umuti hamwe. Umugani w'ikirundi uvuga ngo ibigiye inama bigira Imana. Vyicaye biriko birarimbura, biriko birarabira hamwe ukuntu vyotora umuti w'ico kiza. Intare iravuga iti ebahungu nta kindi kintu twokora atari uko twicisha bugufi, tukihana tukavuga amabi twakoze. Imana kumbure yo tubabarira itireka mbere jewe nihereko ubwanje. Ni mu ndabira ukuntu yari yifashe, ndabira ukuntu yari igize ayo maboko nk'ikimenyetso cyo guca bugufi. Ese Imana yodufasha tukagira umutima w'intare, umutima wo guca bugufi, umutima ukwemera kwicarana, irihana, iravuga ibibi byose yakoze imbere ya bigenzi vyayo. Voilà, ubwa mbere vyaramenye yuko bifise ikibazo, kandi ico kibazo ari Imana yaretse yuko kibizako. Hanyuma ico kiza kibibabaje bica bifata ingingo yo gukoranira hamwe kugira ngo vyige umuti w'ico kibazo vyari bifise. Rero murumva yuko hafashwe ingingo yuko bisaba n'imbabazi canke bisaba imbabazi ku bibi vyakoze.
iki ni kimwe twamye tuvuga yuko igihugu c'u Burundi kizokizwa no kwicisha bugufi, ukwicisha bugufi kw'abarundi. Bose twatahuye yuko turi mu kiza, ico kiza kandi gikomoka ku bube gito bwacu. Tuzoca bugufi dusaba Imana ikigongwe, hanyuma tuvavanure n'ubwo bube gito, Imana nayo iheze itubabarire ubwo bube gito bwacu. Urumva yuko iki gisomwa gihuye na rya jambo riri mu ngoma ya kabiri igice c'indwi ku murongo wa 14 ngo niyo abantu bitirirwa izina ryanje bicisha bugufi bagasenga barondera mu nyonga hanje bakava mu ngeso zabo mbi, jewe uhoraho nzobumva ndi mwijuru mparira ivyaha vyabo kandi nteko ndabakirize n'igihugu cabo. Ibi bikoko vyonyene vyaratahuye biti ebagabo, ibi bihe bitoroshe turiko turacamwo nibihe Imana yaretse ko bitubako kubera ivyaha twakoze. Abarundi ubu tugezehe? Aha nitwoba turiko turaca mu bihe bitoroshe kino gihe? Egaha ntizoba ari ingaruka mbi z'ivyaha twagiye turakora canke gushika n'ubu tukiriko turakora vyashavuje Imana, vyarunguriye Imana? Narababwiye nti Imana mu guhana abantu ibahanisha ubutegetsi bubi. Voilà, none twoba turashikaho twita mu kangaratete, twoba turageraho tuvuga dute bahungu nukuri turakubititse turageseye. Aha ntiturabona yuko tumaze gushika aho ibi bikoko vyari bishitse. Ibi bikoko rero vyari vyuzuye akarenganyo, vyari vyuzuye uburyarya, yuko ibikoko vyari vyakoze amakosa akomeye, vyisigikiye mu kibi, ntivyagomba kwerekana yuko ari binyamafuti, vyagomba kwerekana yuko ari vyerana. Mwumvise yuko amakosa yose vyaciye biyahindira kuri ya ndogoba, kandi ariyo yari yakoze igicumuro gitoya cane. Imana iturinde umutima w'ibi bikoko, imfyisi, amasiha, n'inkende zose. Nyuma yuko ibi bikoko vyakomantaje imitima, vyovyo vyerekana yuko ari vyeranda kandi ari binyamakosa bikomeye. Kuvuga yuko yariye utwatsi, ibindi bikoko navyo vyarica abantu, bikica intama, bigatwara impene, bigatwara inkoko, bikiba. Aho uko twebwe siko twoba tumeze. Ubu amakosa yose ariko araba mu Burundi, ibintu vyose biriko biraba mu Burundi, kiza kiriko kiraba mu Burundi, ntituvuga yuko kiriko kirategwa n'abategetsi canke n'umugambwe uri ku butegetsi. Mugabo twebwe tukigira beranda, tukigira yuko ata kintu na kimwe cikibi kituvako. Oya, aho rero twoba twihenze. Mwanguha ubube gito twemeze ibeyi turabufise, amacakubiri abogaboga mu mitima yacu, akarenganyo kuzuye mu mitima yacu, murabizi nyene. Abatari ku butegetsi ubusuma murazi yuko butwuzuye, ubusambanyi, ububeshi, uburyarya n'ubundi bube gito bwose bwaratwuzuye. None turaberanda. Ugwanko mbega mumpinyutse, izi ngeso ntiziri muri twebwe. Ibiturire, kurementaniriza abantu, kwambikana ibara, kurogana, iki kintu c'amacakubiri coco abogaboga mu mitima yacu kiza caramugaje imitima y'abatari bake. Twarabonye muri Bibiliya yuko Imana mu guhana abantu batagomba guca mu nzira yayo, canke abantu bayivuyeko, canke abantu bakora ivyitagomba, ibahanisha ubutegetsi bubi. Twarabonye muri Bibiliya ukuntu Imana yareka Abafilisitiya canke abanyamahanga, abanyamowabu canke abandi bagatera Isirayeli kugira ngo irabe yuko abanyisirayeli boruha baca bugufi bagasubira mu nzira zayo. Mu gihe rero babona yuko basugerejwe, aho baravuga bati turemeye Mana turaciye bugufi,
twebwe rero sinzi yuko turabona nayo makosa dufise, sinzi yuko turabona n'ico kiza ko kiriko gitumwa n'amakosa yacu. Ivyo rero tutarabibona, reka tube turakubitika. Harageze rero yuko twicisha bugufi tugasaba ikigongwe Imana yacu. Tuhagarara muri rya jambo riri muri Ngoma ya kabiri igice c'indwi ku murongo wa 14. Niyo abantu banje bicisha bugufi bagasenga barondera mu nyonga hanje ububegito bwabo bakabuheba, nanje nzobumva ndi mwijuru ndababarira ivyaha vyabo kandi ndabakirize n'igihugu. Igihugu coba kigwaye rero ndazi neza yuko bitabonwa na bose. Hariho abariko barabironkamwe inyungu bagira bati ahubwo nibibandanye turiko turahatorera koyokwe. Murumva yuko bacamera nk'izi mfyisi, bamere nk'aya masiha, bamere nk'izi nkende, bagaca bavuga bati ahubwo abo bakoze ivyo nibo bakwiye guhanwa, nibo bakwiye kubambwa. Uko bimeze kose mwakwirikiranye iki gisomwa mwumvise yuko ubwa mbere na mbere ikiza Imana ikireka kugira ngo gishikire abantu kubera ubube gito bwabo. Ariko iyo bamenye yuko bageze habi bagatahura nuko ivyo bintu ari Imana yaretse bikabashikira, ikintu baca bakora baca bicisha bugufi, bakitanga kw'ikimazi, bakambara amagunira, bakisiga iminyota, bakisonzesha, voila, bakaboroga. Kumbure kino gihe nitwo kwisiga iminyota canke ngo twambara amagunira, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo mutange imibiri yanyu nk'ibimazi vyera bihimbara Uhoraho. Aho uko nukwisonzesha. Ndiko ndavuga ibi, hari abantu bibaza ko ndiko ndafyina. Aha tuzorya ubuseriye tuvuge duti bantu b'Imana, murabona aho tugeze. Umuntu wese yumva babajwe niki kiza turiko turacamwo, aho tugomba dutangure igihe kidasanzwe. Tugomba twitange w'ikimazi, twiyeze, turirire Imana, tuboroge, tugandare, hanyuma Imana idukureko ibi bintu. Ivyo rero nababwiye yuko bitegerezwa kujana n'ibikorwa. Hari ibikorwa tuzotegerezwa gukora bijanye n'ivyo. Iyo ni ya discipline nababwiye. Ijambo ry'Imana riti naho bigeze iyo hose nimwicishe bugufi. Nababwiye intambwe zine abanyisirayeli baca kugira ngo batabagwe. Intambwe ya mbere nico bita la phase de la rébellion. Abanyisirayeli barava ku Mana bakikorera ivyabo. Phase ya kabiri nico bise la phase de la répression. Imana yacibarekurira ko ikiza kikabaturagaza bagasigara bitunye. Aho vyarabibigwara canke abansi bagaca hirya no hino bakabazinguriza, canke naho ikabateza ikiza c'imvura canke ikizuba, hagahera imyaka n'imyaka imvura itagwa bakamererwa nabi. Phase ya gatatu ni phase de la repentance, ukwihana. Nukuvuga ngo bamaze kubona yuko ico kiza kibamereye nabi baca bugufi, bakihana, bagasaba n'imbabazi, bakitunganya, bakiyeza imbere y'Uhoraho, bakaririra Imana, bakambara amagunira, bakisiga iminyota, bakavuga bati Mana tugirira imbabazi, voila, bisonzesheje. Iyo faze nibaza ko mwitahuriye muri iki gisomwa ca Les Animaux Malades de la Peste. Iyi myifato y'intare niyo bagira, baraje imbere y'Imana bakavuga amakosa bakoze, bagasaba Imana ikigongo. Faze ya kane bayita la phase de la restauration. Imana yaraheza ikaraba ingene bakoranye ivyo bintu n'umutima wose, ikaraba ingene bahevye za ngeso zabo mbi, ikaraba ingene bahindutse, ikagira iti okay, reka ndabasubize ivyo bari barabuze, reka ndabasubize mu munezero wabo. Yaca ibaha n'ivyo batari bayisavye vyose, nukuvuga ngo yaca ibaha inyongera, yaca ibaha bonisi yasaze. Muyandi majambo yaca ibashira mu bihe vy'impemburo. Ufatiye kubiriko biraba mu gihugu cacu kino gihe, ugafatira ku buzima tubayemwo twebwe abarundi, ubu mubona tugeze kuri faze iyahe?
iyihe yindi ntambwe twojako kugira ngo igihugu cacu gikire? Mbega ivyo twokora kugira ngo igihugu cacu gikire dushize umutima n'inama hamwe nk'abarundi twese, hanyuma tukumvikana ico dukora, mbega igihugu cacu nticokira? Abanyisirayeli mu gihe bobo babona bageze mu kangaratete ataho bagisaganiriza, hanyuma bagatumako abantu bose batebaga, ubu rero tugomba twicishe bugufi kuko Imana yashavuye. Ubu rero tugomba twicishe bugufi, tugomba twisonzeshe twese. Abavyanka ico gihe baca banyagwa urukomba amazi, baca bicwa canke naho bagacibwa mw'ikoraniro ry'abanyisirayeli, kuko abo bantu baba ari abantu babagararije, abantu batagomba yuko abanyisirayeli bakira, baba ari abantu batagomba yuko igihugu gikira. Abo rero bama bariho, abo nibo bameze nk'izi mfyisi zitagomba kwihana. Imana nidufashe cane mu Barundi ntihabe harimwo abantu bafise imitima nk'ibi bikoko, imfyisi, amasiha n'izi nkende zitagize umutima wo guca bugufi. Aho guca bugufi zagumye zerekana yuko ari nyeranda, ata makosa zakoze, kandi zari inkozi z'ikibi zo ku rwego rwo hejuru. Imana iturinde uwo mutima. Imana iduha umutima uciye bugufi nk'intare. Intare yemanze yuko yakoze amakosa kandi gasaba imbabazi kugira ngo ibindi bikoko vyose bikire. Nizere yuko mutahuye neza iki gisomwa ca Jean de La Fontaine, Les animaux malades de la peste. C'est que vous serez puissant ou misérable, les jugements de la cour vous rendront blanc ou noir. Aka kantu kabibutse ukuntu umuntu yivye igitoki, umuntu yivye ivyarya, ibijumbu, umuntu yivye utugori mu mirima ari we apfungwa, uwivye imiliyaridi 54, uwivye miliyoni 47 z'amadolari yigendagendera ngaho. Uwo yivye agatoki tumugereranye n'indogoba, uwo yivye ivyo bifaranga bingana uko kose tumugereranye n'izi siha, n'izi mbwebwe tumugereranye n'izi nkende. Ndatahije umwigisha yakinyigishije ahari hose. Mu cigwa gikurikira ni cigwa gihambaye cane, tuza kubereka ukuntu tugiye kugira discipline mu guca bugufi kugira ngo igihugu cacu gikire. Hazoba harimwo abanyabwenge bakomeye, abahinga, abaganga, abanditsi, abafilozofe, vyose muza kubibona ngaho. Rero ufume wibagira ibindi vyigwa vyose tumaze gutanga, ico cigwa uze kugikurikirana kuko ni cigwa kizoba gikomeye cane, kitwereka ingene tugiye kwitwara mu kugira discipline kugira ngo dukize igihugu cacu. Nababwiye yuko discipline ari izotuma tuva aho turi gushika aho dushika ku ndoto zacu, nizo dushikana ku ndoto zacu. Bwa Burundi bw'amata n'ubuki ni discipline izobudushikanako. Tubaye discipline, tubaye batumvira bizotugora, ariko niyo twumvira tuzojya kuvyiza vyo mu gihugu. Igihugu icahe, igihugu c'amata n'ubuki. Imana nibahezagire cane. Reka twibandanirize gwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze. Les animaux malades de la peste. Voilà. Witeguriye kugira umutima wahe w'intare, w'imfyisi, w'isiha, w'imbwebwe canke w'inkende. Ivyo rero aha atugomba tugaragare. Umurundi wese agomba amenyekana umurongo ariko